continuación del concierto, señoras y señores, ante ustedes el maestro Alejandro Ponce. Comienza el espectáculo, señores, en directo de Radio Ronquido. Esto es increíble, una leyenda viva en el escenario y en antena ante todos ustedes. El maestro Alejandro Ponce. Ay, el original. Increíble el concepto de Beethoven. La imaginación del instrumento. Compás y sonido perfecto. A continuación vemos al maestro Vivaldi. Nos está interpretando una de las estaciones del año. Primavera en Cádiz se llama esta pieza. Increíble, increíble. Cover interpretada por el maestro Ponce, titulada Las Salinas de Cádiz afinan uvas. El maestro Alejandro Ponce, hasta ya lo ves. Impresionante, impresionante. Atención, atención. Se está preparando. Maestro Ponce, mira el culillo. ¿Qué intro, señor? No hay palabras para explicar esto. Increíble. El público está flipando. ¿Qué sería de la música sin el maestro Alejandro Ponce, que nos ilustra
en do menor, en el altar gaditano del Teatro de Falla, esta pieza. El maestro continuó. Señoras y señores, somos testigos de una pieza única en directo que nos está gritando el maestro Ponce. Señores, ha cogido con los pies el órgano, con la oreja está cogiendo, increíble el punto estallo. Qué precisión. Increíble la técnica del maestro. Es todo un lujo, un placer y un privilegio, señoras y señores, asistir a este concierto de voz del maestro Alejandro Ponce. Dejemos escuchar su pieza. Nuevamente una obra magna del maestro Alejandro Ponce, que se interpreta Gibraltar como te amo. Letra profunda, un pie excelente. Es un himno a la música, es un homenaje increíble a toda la gente del mundo que queremos la música y que seríamos nada, simplemente. Continuemos escuchando a nuestro maestro Alejandro Ponce.
disfrutar de la vida, yo todo quiero gozar. Salir de fiesta, ser solterito, irme de antros a ponerme bien loquito, sí. Me hacías vibrar, me dominabas con tu cuerpo sensual. Probé tus besos sin descansar, toqué tu cuerpo hasta explotar. Déjame